Purihin ang Diyos sa pagpasok natin sa ika-anim na linggo sa karaniwang panahon ng ating liturhiya. Kapestahan din ngayon ng Mahal na Birhen ng Lourdes. At itinalagang araw ni St. John Paul II bilang pandaigdigang araw ng mga may sakit. Espesyal na araw ng pananalangin at pakikiisa sa mga kapatid nating may karamdaman. Pagbati po ng happy, happy birthday sa lahat na nagdiriwang ng karawan ngayon. Pagpalainawa kayo lagi ng ating Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, Sister Lina Zalazar ng Daughters of St. Paul, na nag-aanyayang buksan na natin ang puso at isip sa pagpapahayag ng mabuting balita ayon kay San Marcos, Kabanata 1, Talata 40 hanggang 45. Lumapit sa kanya ang isang maiketong at nakiusap sa kanya, "Kung gusto mo, mapalilinis mo ako." "Gusto ko, luminis ka." Nang oras ding yon, iniwan ang lalaki ng kanyang ketong at luminis siya. Ngunit mahigpit siyang pinagbilinan ni Jesus sa kanyang pag-alis. Sinabi niya, "Mag-ingat ka, huwag mo itong sabihin kanino man, kundi pumunta ka sa pari para masuri ka niya at maiyayay alang-alang sa pagkalinis sa iyo ng handog na iniutos ni Moses upang magkaroon sila ng patunay." Ngunit pagkaalis ng tao, sinimulan niyang ipahayag ito kahit saan at ipamalita ang pangyayaring ito. Dahil dito, hindi nalantarang makapasok sa bayan si Jesus, kundi nanatili siya sa labas sa mga ilang na lugar. Ngunit may dumarating pa rin sa kanya kung saan-saan galing. Mula sa panulat ni Father Ramil Tapang ng Society of St. Paul, ang pag-inilay na ibabahagi ko sa inyo. Sa ating ebanghelyo, narinig natin ang tungkol din sa isang sakit, ketong. Ayon sa aklat ng Leviticus chapter 13 verse 2, kung ang balat nino man ay mamaga, magnana, o kaya'y magkaroon ng parang singaw, at ang mga ito'y maging sakit sa balat na parang ketong, dapat siyang dalhin kay Aaron o sa mga anak niyang pari. Ang epekto, tinuturing na magkakaketong ang mga may sakit sa balat tulad ng pimples, acne, eczema, psoriasis, an-an, or buni. Naku, ang hirap naman nun. Parang pandemic lang. Noon, ang basta inubo at sinipon ay suspek na may COVID. Sa panahon ni Jesus, kinatatakutan ang ketong. Kapag meron ka nito, ikaw ay ititiwalag, hinihiwalay at pinandidirihan. Ang paniniwala kasi, parusa ito na ipinataw ng Diyos sa tao dahil sa kanyang malaking kasalanan o kasalanan ng lahi nila. Ramdam ni Jesus ang abang kalagayan ng mga kitongin. Yung pinandidirihan, mababang tingin at hindi tinatanggap sa lipunan. Kaya hindi nagdalawang isip si Jesus na pagalingin ng kitongin. Hindi lamang niya nilinis ang kanyang sugat, kundi ang hilumi ng sakit na ibinigay ng lipunan. Mahirap magkasakit, pero mas mahirap kapag ikaw ay iniwan at nag-iisa. Ibahin mo ang Diyos. Kahit anong mangyari, hinding-hindi tayo iiwan. Mapagmahal ang Diyos. Siya ang Emmanuel. Amen. Hanggang dito po muna tayo mga kapatid. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin, huwag magkatubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of St. Paul, 2655 FB Harrison Street, 1302, Pasay City. O mag-text sa 0970-177-2000. Maaari din kayong mag-login sa www.paulines.ph o i-search ang Mabuting Balita sa Facebook at YouTube. At para sa inyong tulong durasyon sa pagtataguyod ng programang ito, maaari ninyong ipadala sa GCash account number 0968-631-3280. I-notify lamang kami sa inyong donasyon. Maraming salamat po. Sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Zalazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalainawa kayo ng Panginoon. Ang daan,
ang katotohanan at ang buhay. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, Always Number 1, Always Number 1, DCGB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gamos. Moses sa maugmang tingog, sarabay niya itong awiton, ang awit sa pagpuon. Sangaran ka na kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta ang pagkamo at kan Diyos asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasain dugabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang kairiba kan intensyon kan misang ini asin man kan sa tuyang mga personal na kahagadan padagustang isabay sa satong pagpamibi nang sa itong mga tugang na nagihirelang, mga nyaon sa ospital, siring manangabos na nagaataman sa sainda, mga medical frontliners, mga doktor asinan mga nurses. At amanon sa ninmal na Diyos asin padagos na ilikay sa gabos na kapag-alaman. Isabay man niya to sa misang ini, ang gabos niya to mga tugang na nagihirelang bako sana sa pisikal na kahilangan si alagad siring man ang mga may pinag-aagihan na kadipisilan sa kaisipan asin man itong mga nag-aaginin man lain-lain na depresyon sa sainang buhay. Itaonin man na Diyos ang kalinawan in isip asin padagusin dang rangahon sa mga kamunduan. Ngunyan mga tugang sa tuya man nagirumdumon ang sa tong mga kasalan, ang mga pagkakataon na kita naghelang sa Espiritu. Hagado niya to ang bulong, ang kapatawadanin kagurangan. Tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon na ini. Sa kapakumbabaan, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gipo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Birhem, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa Tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuya mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoram. Amen.
Excelsis Deo. Kawayan sa Diyos sa kaitasan, hansing sa tanagkakulinongan, sa mga tao marahayang ko, inuumaw ni Samami kami na pasalawin kita, pinapasalamatan kita, uli kang dakula mo, kamubawaya. Ang nanadyo, alilangit mo, Nagurang na Diyos, pero man Diyos, aking ka naman. Kinaman ako ang sanong pag-imaheran. Na nagtutukaw sa toong ka naman, maeraki kami. Ikasanang banal, ikasanang kagurangan, ikasanang urong talangkaw. Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Mamibi kita, O Diyos, Ika nagsabing madanay sa mga pusong matano sa sintunay. Tuguti kami ulikan sa imong grasya na mabuhay na siring na pinagkanigo mong mag-ero. Uli Kesu Kristo ang kagurang nangyamo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay at sinagahade. Kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang pagdulog sa padig kan tawong may helang, nagpapasabot bako sa nakan pisikal na aspeto kan kamatean, kundi man kan espiritual na pangaipo, tanganing siya maumayan. Ang padig, bilang tagapamayokan komunidad na nagpapamaybi, iyo ang mahukom kung mayanigo siyang magpartisipar sa ritual kan komunidad o kung kaipuhan panguna siyang linigon kan sa iyang sadiri, tanganing daiman siya makaulakit sa bilog na banwaan. Iniba kong gawin niyang opresyon o pagkondinar sa mga nag-ihelang, kundi sarong gawin ang pagkinumamay, tanganing nagsasambang banwaan, maisalbar sa anuman na katibaadan. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Levitiko.
nagtaram ang kagurenan ki Moises asin Aaron, na ang sabi, kung ang sarong tawo magkaigwa sa iyang kublit, ning sarong tumor o eksema o pamumuti, natibaad maging helang na daot, daraon siya sa padi na si Aaron o sasaro sa iyang mga aking padi. Ang pasyente dauton, maati siya, ipapahayag kang padi na ang pasyente maati. Yaon sa iyang payo ang sa iyang helang, ang dauton na igwa kang helang magugubing ning girisig. Ang buhok sa payo ilulugay. Magtatahob siya sa bigote, asin maati, maati ang ikukuraha. Sagkot na ang helang yaon pa sa iya, maati siya. Hulita maati, magsusunod siya sa luwas kang kampo ang sa iyang eerokan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika ang sakong pailihan, papalibutan mo ako ning mga kaugmahan ning kaligtasan. Ika ang sakong pailihan, papalibutan mo ako ning mga kaugmahan ning kaligtasan. Paladan ang tawong pinapatawad ang kasumbikalan, asin tinatahupan ang kasalan. Paladan ang tawo na dai sinasala kang kagurangnan, asin mayo sa iyang espiritu ning pagdaya. Ika ang sakong pailihan, papalibutan mo ako nin mga kaugmahan nin kaligtasan. Dangan ang sakong kasalan ipinapaisi ko sa imo. Ang sakong sala dai ko tinatahupan. Nagsabi ako, ibubuy-buy ko laban sa sako, ang sakong mga kasumbikalan. Sa kagurangnan, asin ika pinapatawad mo ang sala kan sakong kasalan. Ika ang sakong pailihan, papalibutan mo ako nin mga kaugmahan, nin kaligtasan. Mag-ugma ka mo sa kagurangnan, maggaya-gaya, mga suripot, magkurahaw sa kaugmahan, gabos na matanos ang puso. Ika ang sakong pailihan, papalibutan mo ako nin mga kaugmahan, nin kaligtasan. Itinutukdo ni San Pablo ang sarong gawi nin pagkikidumamay, na day nagdadara nin iskandalo sa ibang tao, ang pagiging maingat sa gabos na gibo asin pagtaram. Hinanyugod niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kun magkakan kamo o mag-inom o mag-ibonin anuman, ang gabos gibuha para sa kamurawayan kan Diyos. Hari kamo maging singkugan sa mga Hudiyo o mga Grego o simbahan kan Diyos. Siring na hinuhingo ako na makibagay sa gabos. Dai hinahanap ang sadiri kong kapakanan, kundi an sa kadaklan, tanganing sinda makaligtas. Mag-arog kamo sa ko, siring na ako nag-aarog kay Kristo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Thank you.
an kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagdulog kay Jesus an sarong dauton. Nakikimaherak sa iya, nagluluhod na an sabi, kun buot mo, malilinigan mo ako. Udok na naherak, inunat ang sayang kamot asin duminoot. Ang sabi niya sa saiya, buot ko, malinigan ka. Tulos na wara ang daot, asin nalinigan siya. Mahigpit na pinatanidan, isinubol tulos asin sinabihan, ilnga na mayo kang isabi ki isay man, kundi lakaw. Magpahiling ka sa padi asin magdulot ka. Manungod sa paglinig sa imo kan itinugon ni Moises sa pagpatutuo laban sa inda. Alagad pagluwas, nagpuon, magparaharubay, minsan saen, asin pagparabalangibog kanangyari, sagod na day na lugod si Jesus, nakalaog sa syudad nin hayag. Kundi sa luwas, sa mga disyertong runa, ugaring dinudulog siya kan mga tawo hale sa gabos na runa. Mga tugang marhay na bareta kan sa tong kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na pagkaaga po sa Saindo Gabos, mga tugang. Ika-anom na Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan. Nasiring mga tugang ngunyan sa tuya man pinag-seselebrar ang World Day of Prayer for the Sick. Padagos niya ito pong isabay sa satuyang pagpamibi ang gabos niya itong mga tugang na nagihelang. Kahilangan pisikal, asin siring man, kahilangan emosyonal, maging espiritual. Nasiring mga tugang, bako sa na pisikal kita nagihelang, gabos kita nahulog, asin padagos na nagihelang, dahil mga tugang sa pagkakasala, asin siring nagayo, ang padagos na pagdulag, sa pangapudan nin kagurangnan. Mga tugang sa aldaw na ini, World Day of the Sick, nadangog niya to sa Ebanghelyo ang magayunon na istorya manunungod sa pagbulong kan sa tuyang kagurangnan. Si Jesus, sa iyang ministeryo, ang pagpahayag kan kahadeanin mahal na Diyos, ang pag-inagurar kan paghahade nin kagurangnan. Padagos niya to mga tugang na dadangog ang sa iyang gibo, ang misyon na ibalik ang dignidad ning tawo sa orihinal na plano nin kagurangnan. Na ang gabos mabuhay sa kaugmahan, ang gabos mga tugang mabuhay sa kaperpektuhan, sa lindong asin sa kapangyarihan kan pagkamuot nin mahal na Diyos. Nalugod ang gabos, padagos magpairaro man sa kapangyarihan nin kagurangnan, tangani day mahulog sa pagkakasala, day mahulog sa helang na daraning kasalan. Tangani day maglukob sa kasalan, asin mga tugang mabuhay nin may kaugmahan. Si Kristo yun ang sayang pinagigibo mga tugang, padagos na ibinabalik ang orihinal, ang dignidad, dahil iyo ini mga tugang ang plano nin mahal na Diyos. Linalang kita nin kagurangnan, tanganing maging maugma. God created us to be happy, and that's the original plan. Ang pagkamuot nin kagurangnan, dadarahon kita mga tugang sa kaugmahan. That's the original plan. Why we are alive? Because God desire us to be happy. Asin ang kagurangnan sa iyang ministeryo, ibinabalik ang kaugmahan na ini, mga tugang. Pinapalayas ang mga demonyo,
Nanganing ang pagkamot ng Diyos iyo ang maghadi sa lambang saro. Tinatao mga tugang ang karahayan kan hawak, tanganing sa karahayan kan hawak na ini, maging instrumento kan pagharubay kan pagkamarahayon nin mahal na Diyos. Asin siring nagayo, ibinabalik sa komunidad ang sa iyang binulong, tangani sarong komunidad, sarong simbahan, sarong banwaan, naglalakbay, pasiring sa kapanuan, pasiring mga tugang sa kapanuan kan plano nin mahal na Diyos. Sarong banwaan na naglalakbay, pasiring sa kapanuan, ang buhay na daing kasagkoran. Sa Ebanghelyo, mga tugang, nahiling niya to or nadangog niya to, kung paano binulongin kagurangnan ang dauton. Nadangog niya to kung paano mga tugang ang mahal na Diyos nagbulong. Pakuusa na mga tugang through words, I desire you, be healed. Alagad ang pinakamagayon, nagibo mga tugang nin kagurangnan. Ang Diyos si Kristo, pinagkaputan, dinuotan. Magayuno na ekspresyon nin pagbulong. Magayuno na ekspresyon nin pakikisumaro, mga tugang. Na ang pagbulong, bakuusa na mga tugang sa tataramon. Alagad nadangog niya to na si Kristo nagbubulong. Jesus connects with the patient. He connects with those who are ailing. Itong mga naghihelang sa iyang kinakaputan, tangani mga tugang, mamatean ni Kristo kung ano po ang namamatean kanlambang saro sa satuya. Nakikisumaro, isinasaro, tanganing maging saro, tanganing mamatean ng Diyos kung ano man ang namamatean na satuyang pinag-aagihan. Mga tugang, arog kina kaini, kapadaba, arog kita kaini mga tugang na mumutanin mahal na Diyos. Siring nagayo, magayunon man po hilingon na paghurup-hurupan kung ano dapat ang satong atitud, tanganing magkaigwanin karahayan. Ano po ang atitud na ini? Iyo ang atitud nin kapakumbabaan. Nyaon kita digdi sa laugang simbahan, nyaon kita digdi mga tugang daradara, mga manlain-lain na kahagadan, mga manlain-lain na pagpamiibi, mga manlain-lain mga tugang na pagdulot sa kagurangnan. Alagad ang pinakamagayon na dulot sa aldaw na ini, iyo ang dulot nin kapakumbabaan. Kapakumbabaan na ang Diyos lugod iyo ang mangibabaw sa satuyang buhay, tanganing anuman na kahilangan ang asatuyang namamatean, ang Diyos madangog tama na magsabi, buot ko, maumayan ka. Madangog taman sa kagurangnan ang magayuno na tataramon, buot ko, mararahay ka. Tangani siring sa tong pagluwas sa simbahan na ini, arog kan lalaki na binulong nin kagurangnan, pano nin kaugmahan, pano mga tugang nin kagayagayahan, ipinapamareta niya ang dakulaon na misteryo na nangyari sa sayang buhay, pasiring sa mga manlain-lain na runa, pinagbabareta ang karahayan asin ang pagkamuot kan sa tuyang kagurangnan. Iyo man lugod ini mga tugang at tiyan sa pagluwas na sa simbahan na ini, ang sa tong puso pano kan pagkamot nin mahal na Diyos. Ang sa tuyang puso pano nin kaugmahan dahil nakuata ang karahayan. Mauli kita mga tugang, daradara ta si Kristo sa satuyang padudumanan. Mauli kita mga tugang nag-uugma dahil nakuata ang karahayan na satuyang hinahagad. Pero minsan ang makamundo nag-uuli mga tugang, imbis daradara si Kristo, minaluwas pa sa nasimbahan, sige ng panlibak. Ano po? Day mga tugang na pagbabago, day conversion. Alaga din yung sinasabi sa satuya, approach Jesus with humility. Approach Jesus with humility, tanganing siring nagayo, an kagurangnan, panoon kita kansayang pagkamuot, kansaya mga tugang na pagbulong. Mga tugang siring man sa aldaw na ini, pinapagirumdom sa satuya, kita man maging ahente,
kitaman maging instrumento nin pagbulong sa satuyang komunidad. Namatean taan pagkarahay, namatean taan pagbulong nin kagurangnan. Iyon ni yung pangapudan man sa satuya na kita maging instrumento nin pagbulong sa satuyang komunidad. Mga manlain-lain na daot sa satuya, mga tugang na komunidad. Magayunon baga po ikalagkalag ang satuyang mata. Magayunon mga tugang maging aware kita sa mga pangyayari sa satuyang komunidad. That leprosy is not only physical in this present moment in our time. Alagad ang mga leproso, mahihiling taman mga tugang sa manlain-lain na pangyayari sa satuyang komunidad. Ano po ini mga tugang na satuya o mga leproso na dipisilon mabulong sa satuyang komunidad? Duwang bagay ang gusto kong ihiras mga tugang. Enot ang leproso kan lambang saro nin paghusga. Minsan mga tugang nahuhulog kita sa paghusga. Ano po? Kita mga tugang na mga tao, padagos na hinihiling ang panluwas, na minsan nahuhulog kita sa pagturo as in paghusga sa satuyang kapwa. Na mga tugang, dipisilon bulungon ang bagay na ini. Dipisilon mga tugang, hirahayon ang kaisipan na ini. Sabi nga ni mga tugang, magibukaki sang ribong karahayan, gumibukaki sarong raot, anang nahihiling, suraot na sa imong naginibuhan, bakong iyo po. Because we tend to judge others by looking at their faults. Na minsan mga tugang, magayuno na ipinapahiling sa satuya, kisay an maray. Sabi nga ni Kristo, kisay digdian din kasalan, iyo ang kumuaki gapo, asin gapoon, an may sala na ini. Mga tugang, ang kagurangnan, sabi ni San Lucas, day naghihiling sa panluwas. Alagad ang hinihiling nin mahal na Diyos, iyo ang laog, iyo ang satuyang puso. Iyo man lugod ini mga tugang ang satong maging attitude. That before we judge others, bago kita magtaram, magbutas nin tataramon, hilingon mo na mga tugang ang manlain-lain na aspeto kan pagkabuhay. Hilingon mo na ang kantong ini, ang kantong ini, ang kanto, ang manlain-lain na sides. Tangani mga tugang, we have a perfect or igwakitanin maray na paghusga sa sarong sitwasyon as in pagkakataon. Day tulos man lugod kita magmahulog mga tugang sa panghuhusga. Ang Diyos, hinuhusgahan kita sa karahayan na satuyang naginibuhan. Asin iyo ini kung paano binubulong nin kagurangnan ang satuyang mga kahilangan. Pinaghihiling ang karahayan kan satuyang buhay. Ikaduwa mga tugang na leproso, ikaduwa na dipisilon bulungon mga tugang sa satuyang komunidad. Iyo po ini mga tugang ni inaapod niya tong self-righteousness. Itong paghiling sa sadiri bilang iyo na sanang pinakamarhay. Ako arog ka ini, ikaarog ka dyan ka sana, dapat ako ang masunod. Lalong-lalo na mga tugang, kung an lubot kan ngaran dakulo ng inisyal. Kung iyo po, may MA, may duwang MA, may PhD, may ano pa, MD, may DD, manlain-lain na inisyal mga tugang. Iyo na ini ang minadara sa satuya na masabi, I am righteous. Dapat ako permi ang nasusunod. Dapat ako permi ang nyaon sa inutan. Dapat ako permi ang dapat tangadon. Mga tugang, magayuno na ipinapagirumdom sa satuya ang misteryo kan sa tong pagtubod. Ang Diyos sa iyang pagka-Diyos. Dai mga tugang inakiniling ang sadiri bilang Diyos alagad, nagpakumbaba, inako ang satuyang kamugtakan. Nakisumaro sa satuya, tanganing bulungon kita sa satuyang mga kahilangan. Friends, my dear brothers and sisters,
Sabi nga ni, kung nagdadakol na ang inisyal kan sa imong ngaran, kung nagdadakol na ang sa imong responsibilidad, mas lalo lugod kitang minadoko sa kapakumbabaan. Tanganing siring nagayo, iitaas kita nin mahal na Diyos sa satuyang kamugtakan. Mga tugang, iulugod ini ang hagado niya tong bulungon sa satuyang komunidad. Lugod, mga tugang, padagos kitang makaukod magpakumbaba. Ako on ang satong kaluyahan, ako on na si Kristo iyusanaan sa tuyang kusog. Tanganing siring sarong banwaan, sarong magturugang, sarong simbahan, padagos na nagtitiwala, nagtutubod sa pagkaherak asin pagkamuot nin mahal na Diyos. Siring mga tugang sa lalaki na naumayan at tiyan sa satuyang paguli, daradara ang dakulao na kaugmahan, ang kaugmahan na kita binulong, binasog, asin sinusugo nin mahal na Diyos sa pagbulong man sa satong mga tugang na may kahilangan. Amen. Matindog po kamo, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos. Amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos ay nahiling asin di nahiling, asin sa sarong kagurang na si Yeso Kristo, bugtong nahi kan Diyos, asin namon lagi kan sa Ama, bago kan gabos sa panahon, Diyos lagi kan sa Diyos, ilaw lagi kan sa ilaw, totoong Diyos lagi kan sa toong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos ka nama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghiling siya halis sa kalangitan, asin na nila manulikan Espiritu Santo, ki Virgen Maria asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sa kusagadyan asin lubong, asin kanigatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasulatan, asin suminakat sa langit, nagutukaw sa tokan ama, asin namuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin magadan, ansa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa ama asin sa aki, siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapayag pagtubod sa rumbunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Siring sa daoton sa Ebanghelyo na nakikimaherak na paumayan, magdulo kita sa langit no na Ama, nagsasarig, nadadagungugon asin sisimbagon niya ang satuyang mga pagarang, ang satuya pong sabihon sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, dinanggad maguntok sa pagutop, kan katungdan na akoon, asin palaguson ang gabos, urugnan mga yaon sa laylayan kan sosyedad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugal sa mong pamibi. Tanganing magin matagumpayan sa indang mga pagingowa, ang mga siyentifiko na nag-aadal as nagsasaliksik na makakawalin bulong sa mga makuring helang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugal sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, makanood na magsanggawad na may pagkamood asin pagmangno, para sa mga sinayumahan at sinisinikwal sa satuyang kapalibutan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mga maedad na, asin mga nagkusulusulo, makamati kan sa tuyang dalisay, asin tulo sa pagtabang, sa orasin sa indang pangaipo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na nagadan ki Kristo, mag-ako sa iya kan pagkamot, asin pagkahera ka sa iyang kahadean,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinenyogan sa mong pamibi. Makakamhana ama, tabangi kaming makasunod sa imong paarog na magsanggawad sa mga tawong sinayumahan mi. Pakusugaan sa muyang pagtubod, asin akoan sa muyang mga pamibi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing alsako asinan sa indong atang magkanigong ako o nin Diyos sa mga makakamhan. Ako o malugod kan kagurang na ni atang sa iyong makamot para sa kamawan asin kamurawan kan sa iyong ngaran para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banalasimbahan. Kagurang na namimibi kami ining pagdolot maglinig asin magbago sa mo. Dangan maging burabo din kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan. Huli gi Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat, totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asing minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana din kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang dana buhay ning tao, sa pagtios, pinara niyan sa mong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hale sa mga gadan, binugtak niya nagihan pasiring sa buhay na din kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakul-dakul na Angeles asin Santos, nag-aawit kami sa imo kanimno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurang na ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon kansemo espirito, tanganing para sa mo maging hawag asin dugo, kansamong kagurang na na sa Yesu Kristo. Siya na sarugaring nabo, nagpaubayas sa pasyon, nagwaning tinapay, asin pagpasalamat binakini. Itinaos sa sayang mga disipulos na ang sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawa, na idodolo para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinaol sa sayang mga disipulos na ang sabi, mahagako kamugabos, asin maginom kaini. Dainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdong sa misteryo kan pagtubo. Kami na nagrorumdom kansayang pagkagadana sin pagkabuhay liwag, nagdudulot sa imo Ama kaining tinapay nin buhay asin kaining kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kairaki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose ang sayang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaitupan nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
pagdukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganin kaming natabangan kansa imo pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kansa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Sinang kapangyarihan, siling manang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurang nani ka nagsabi sa sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa sa indoan sa kong katuninongan, itinatao ko sa saindo. Hari paghilingan sa mga makasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa sa imong kabutan, ikana na bubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan sa tong kagurangan, danay na mapas sa indo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamonin katuninongan. Tugang uya sa Jesu Kristo ang kordero kan Dios ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ring kordero. Kagurangnan bako ako maninigo ni kamagdagoy sa kuyang harong,
alagad magtaram ka sana sa sakong kalag mo umayan. Pangatamanon kita kan hawak as sindugo ni Kristo, sagot sa buhay na din kasagkoran. Amen.
pamibi kita. Kagurangan kaming nagkakan kan mga langit no nakakanon namimibi na danay kaming magmaawot kainiman sana na huli kayan kami tunay na nabubuhay huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkaperang paisi. Magkakaiga po kita ni kaduwang kolekta para sa tada asin para sa pagmantinir kan mga pasilidad kang sa tong parokya. Bilang pangkatapusan ng aktibidad para sa World Day of the Sick, sa petsa 12 kan Pebrero, Lunes, alas 2 kan hapon ng simbahan, iniimbitaran ni Gabos sa gibo na pakumpisal, pag-ulyo sa asin banal na Eukaristiya. Siring man, baguan aldaw kan pagpangurus, Pebrero 14, pinapaisi ang Gabos na magkakaigwanin kurumpisalan sa maabot na Pebrero 12, Lunes, asin Pebrero 13, Martes, alas 5:30 nin Banggi. Pagkatapos kan alas 5:30 na misa, digdi sa laog kan simbahan. Ang mga may edad 13 anyos pa itaas, na dai pabunyag, pwede na po magsabay sa adult baptism o Easter Vigil Mass sa petsa 30 kan Marso, Sabado de Gloria. Sa mga interesado, pwede na po magpalista sa opisina. Makidara po kan birth certificate. Ang Dramatic Youth Group mag-celebrar kan sa inyong 42nd founding anniversary sa maabot na ika-20 kan Pebrero, Martes, na may temang pag-iya, pakisumaro, pagdusay, bilang pakisumaro sa Diocesan Year of Participation. Siring kaini, magkakaigwasindan ng donation drive asin iniimbitaran ang mga individual o grupo na magpartisipar sa nasabing aktibidad. Para sa iba pang detalye, hanapon ang presidente ka nasabing grupo, si Mrs. Rin Navarro, o kaya i-contact siya sa number 0993-662-6613. Sa maabot na Pebrero 14, Miyerkules, iyo ang pagpuon kan panahon ng Kwaresma. Saldaw na ini, gigibuhon niya to ang pagpanguros nin Abo. Sa laog kan mga regular na misa niya to digi simbahan, pinapagirumduman ang Gabos na ini aldaw ng pag-ayuno as in pag-abstinensya. Sa Biyernes, February 16, iyo ang enot na Biyernes kan Kwaresma as in mapuon na kita kan pag-istasyon. Pagkatapos kan lasing kayo medya na misa, siring man habang nagkakaigwa ng istasyon, sabay kaiyan igwa nin pagpakumpisal. Gigibunin ni kada Biyernes kan panahonin Kwaresma. Nagpapaisi at sinipapasalamat Reverend Father Leandro P. Murillo, Cura Paroko. Pindog tabi. An kagurangnan mapasaindo asin sa imong espiritu sa pangataman ni San Rafael ang satuyang patron. Bindisyonan kamo ang sinensayndong mga namumutan, kanama, aki ang sinispiritu santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, daradara ang paggamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one.